Kekayu ngan, magrosaryo tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, iti ka Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning tula. Ing mumunang misterios ning tula, ing pamamalita ning anghel king plano ning Ginu kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryus ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria kang Santa Isabel. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning tula, ing pangabait nang Jesus karin king Belen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning tula, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo ning Jerusalem. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning tula, ing pangawala at pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang ibat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran at nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Manalangin tamu. Oratio Imperata. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus ne iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili la king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan, o Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan deng kekatamung kapatad a katekista, Belia Banawa, Mila Beroy, Francisca Carreon, Gloria Carreon, Erlyn Cortez, Jennifer Cueto, Mercy Dungca, Aurelio Escoto, Emelita Espiritu, Nene Fernandez, Josephine Fernando, Mila Galang, Edna Galura, Agapita Jimenez, Connie Lee, Renato Mamukud, Mervin Maniago, Gloria Matic, Linda Mercado, Nora Nakpil, Lucy Padua, Nympha Puno, Catherine Regala, Rubirosa Rodriguez, Celia Sason, Valerie Ann Sawal, Rosa Sinamban, Lynn Sotomayor, Kelvin Tolentino, Alicia Torno, John Bennett Viray, Sheila Vital. Reng pung kekatamung kayabe youth catechist, Jasmine Cortez, Kimberly Cortez, Allen James Perono, Josh Ashley Soto, Princess Louis Tuliao, Jezreel Vital. Mr. and Mrs. Harry Escoto and family, Jen Chocolate Store. Anti mu rin pu ding kekatamung kapatad a Ladies of Charity. Anti mu rin ding kekatamung Catholic Women's League, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Mr. and Mrs. Jesse Gutierrez, Carlota Gopez, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy Ruchi, Brian Boy Singyan, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Mrs. Elizabeth Calma, Mr. and Mrs. Raul Gozun, Noel Faith and Alex Colina, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Singh and Maun family, Dolly Canda, Jess and Agnes Sarmiento, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Eli Lady Carlos, Charles Datu, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Net Dimalanta, Lourdes Aquino, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Ronald Levy, and Clarice Tolentino, Henry and Mercy Dungca para king karelang wedding anniversary. Para king special intention, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak and family, Maria Manalo, Mamerto and Sinya Dizon, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Delita Basilio, at para king masaya nang kebaitan, Clarissa May Bernardo. Complete healing nang Veneranda and Aldi. Para king quick recovery nang Maria Baluyot C., Freddy Paruli, Perla Limpin. Anti mu rin, yabe tala ring kekatamung kapatad a meangu na bie, yuli no sana king maligaya nang kayarian. Para king death anniversary nang Victor, Mercedes Reyes, Francisco Reyes. Ding kaladua da ring mituki-tuki, Leonor, Noli, Edwin, Antonio, Emiliana, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Vicenta, Ernesto, Senen, Rodolfo, Alejandro Senior, Alejandro Junior, Cesaria, Olimpia, Maria, Felipe, Primitivo, Nestor, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding e gana-ganang kaladua. Pasibayu pu, mayap a bengi karing sabla. Mitipun anting metung pamilya. Talakad ta pu at ikanta taya ing dalit a pamuklat. Mititipun tamu pu anting metung a pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios Ibpa, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu. Mayap a bengi pu, Among. Atyu tana pu ngeni king katlu nang aldo ning kekatang pamanyimbang bengi at kapat nang Domingo ning Adbientu. Kabang pagmulan taya pu iting banal at masayang misa, sisian tala pa mu pu ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, bustan mung mibait yang pasibayu kekami ing Anak mu anting sibul ning bie mi't kapanaligan. Ipaintulut mung iyangat na kaming ibat king karalumduman at iyatad na kekami ing kayang sala. Bustan mung gawan na kaming makatuliran at apagkatiwalan a balayan ning kapayapan. Bustan mung datang ya karing sablang bansa, king balang pibale-bale at king balang pusu, ban kambe na apaligayan da ka, O Dios ming kakatas-katasan, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pasibayu yang peparalang mensahi ing Ginu kang Ahaz. Ngana, aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman na ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. Nganang mekibat Ahaz, e ku manyawad tanda, e ke ibili king kapagsubukan ing Ginu. Inya nganang Isaias, lahi nang David, makiramdam ko sa, e pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at gisanan yu pa wari ing kapibabatan na ning kanakung Dios? Ing Ginu mismu munye yang metung a tanda para kekayu. Milamnan ya ing metung a kayanakan a babai, at manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel, metung a lagyung mangabaldugan, ing Dios kayabe taya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ing sabla bandi na ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan king libutad ning danuman, pekatigid ne talakad libutad ning dayat malat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk na ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub ning banal nang templo? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali da ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Ibat ya iting sulat kang Pablo, ing talasuyu nang Kristo Jesus, at meyaus maging apostol, at mepili ban manaral king mayap a balita. Ing mayap a balita, ya ing malambat nang pengaku ning Dios king kapamilatan da ring propeta, antimo ing masasabi king Banal a Kasulatan. Iting mayap a balita tungkul ya king Anak na, i Jesucristo a Ginu tamu. Agpang king keyang pangatau, mibait ya king lahi nang David. Agpang king espiritu ning keyang katutubung kabanalan, mekilala yang mitmung kayupayan bilang Anak na ning Dios, inyang sinubli yang mebie ibat karing mete. King kapamilatan na, pigkalub na kanaku ning Dios ing pribilehiyung maging apostol, ban king lagyu nang Kristo, idala la ring sablang bansa king pamaniwala at pamamintu keya. Karing mesabing bansa, kayabe kayu naman, ikayung atyu Roma, a inaus na ning Dios, ban miyagum kayu kang Kristo Jesus. Kekayu ngan sablang atyu Roma, kekayung pakamalan na ning Dios, at inaus nang maging sarili nang balen. Ipagkalub na sa kekayu ning Dios a Ibpa tamu at ning Ginung Jesucristo, ing grasya at kapayapan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu ban pane tang makasadyang salubung kaya, nga tamung sumabi, "Datang na ka, Ginung Jesus." Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Datang na ka, Jesus. Ing sala nang Kristo, manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamu king Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu ing sukat tayang pagsadyan ing panyatang nang Kristo, manalangin tamu king Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tutukyan ing alimbawa nang Jesus, manalangin tamu king Ginu. Datang na ka, Ginung Jesus. Kambe ning kapanayan king panyatang ning pamagari ning Dios, iyampang taya ing panalangin tamu king Ibpa. Itamu ngan pu, Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening malapit neng mapupus ing pamaglakbe mi king Adbyento, sisindian mi lang pasibayu ring kandila ning kapanayan, kapayapan at tula, at ngeni sasalangyan mi ne man ing kandila ning lugud. Pagkalam mu kekami ing tepangan mi dake king lugud mu, lugud para king bie at lelangan, lugud para karing makasalanan at banal, lugud para karing pakakalulu at mangalati. Pasalamatan da ka para king kapanayan a babie na kekami ning Anak mu, para king kapayapan a yatad na, para king tula a tutugtug ning Espiritu mu karing pusu mi, at para king lugud a mangabus kekami at mituturu kekami king dalan. Amen. Amen. Parangalan tayu pu ing Mayap a Balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesus, i Mariang ima na at i Jose atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ikwang mikasal, meyakit king i Maria milam na ne. Iti milyari king upaya ning Banal a Espiritu. I Jose a maging asawa na, metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria. Inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan neng makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung a anghel ning Ginu. Ngana kaya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunuan ing balausnan meng ikasal i Maria, uling ing kigli na milyari ya kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung a anak a lalaki at ausan meng Jesus, uling ya ing miligtas king kayang balen king kayang pamikasala. Milyari iting sabla ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta, kumagli ya ing metung a dalaga at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel, ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inyang migising ya i Jose, tiparan ne ing inutus na kaya ning anghel ning Ginu, pekikasalan ne i Maria. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Paki-greet tala pung mayap a bengi ding kekatamu pung kasiping. Sige pu, mayap a bengi pu kekatamu ngan. Sabian yu pu king kasiping yu, apansinan ku, lalagu ka lalu. Sige pu, sabian yu pu, apansinan ku, lalagu ka lalu. Opu, katlu na pung aldo, katlu na pung simbang bengi. At kabang luluat pu, I believe, lalagu tamu, e siguru king itsura nune king kekatang pilubluban pu, ali mu pu, potang didinan tayang oras ing Apung Ginu, palakpakan taya pung pasibayung masikan. King kekatamu pung ebanghelyu, dimdam ta na naman pu nung makananu yang pepakit ing anghel kang Jose king kapamilatan na pu ning metung a paninap. Balu yu pu, nung atin man metung a bage, nakakabilib ku pu kang Jose, whenever I hear his name, yapin ing kayang obedience. E na pu pemilit ing buri na. Speaking of pemilit ing buri na, nyang minsan pu kakwentu ke i tatang ku. Kukwentu ne pung tatang ku i ima ku. Kayari da pu kanung sinimba minsan a aldo, king pisamban mi pu, king parokya mi karin king Dolores. Kayari da pung sinimba, anyang lumwal no pu kanu king pisamban, apisa-pisa ne pu kanung ima ku ing atyan na. Ngana kanu kang tatang ku, "Darling, tara mangan kata pa, maranup ku, libri da ka, agyang nanung buri mu," nganang makanyan. "Sige, saluan ku para keka," ngana pung makanyan kanung ima ku. Karamdam na pung tatang ku karin, aba, pinalakpak ya kanu balugbug. "Kalagad," ngana, "ing maglibri ya i darling ku," nganang makanyan. Saktu pa mu pu, maranup-ranup ya naman kanu i tatang ku. So, kayari da pung sinimba, tinaglus la pu king metung a fast food. Kalub da pu king fast food, ikit de pu ining menu. Lawe-lawe ne pu kanu i tatang ku, ngana kanu king isip na, "Nyari nitang maglibri ya i darling ku," ngana, "murder na kung manyaman, murder na kung dakal." Kabang lalawe ne pu ining menu, ot menakit ya pung metung a meal, ay, kumpletu ya pu. Atin neng nasi, atin yang spaghetti, atin yang manuk, atin yang french fries, atin ya pang sundae, atin ya pang pagmayumu. Ngana pung tatang ku king isip na, "Ah, o ining orderan ku," ngana, "maranup-ranup ku," nganang makanyan. O neng ikit na pung tatang ku, tsa 250 ya ini pung meal, potang saliwan me. Anyang munta na la pu king counter, i ima ku ampo i tatang ku. Lawen ne pu kanung ima ku i tatang ku, nganang makanyan, "O darling, nanung buri mu? Mamili na ka kening menu. Mamili ka," ngana, "sanung buri mu? Itang 120 o itang 99?" ngana kanung ima ku pu. "Itang 120 o itang 99?" Mipakirut ya pu kanu i tatang ku. "Ba, bala ku sang maglibri ka, darling. Ing tutu na nini, darling, ing buri ku sana, itang 250. Ya sanang buri kung orderan ita." Ginulisak ya pu kanu i ima ku, ngana kanung ima ku, "Nanu? Atin neng nasi, atin ya pang spaghetti." "Ali, keta kang 99," ngana pu kanu kang tatang ku. Pinilit na ing buri na, ngana pung tatang ku king sarili na, "Bala ku sa sincere ya i darling ku king kayang pamaglibri, iya rin pala ing masunud, ing buri na rin pala yang masunud." We go back to the story of Joseph, my dear brothers and sisters. O yan ing amanuan kung kakabilib ku pu kang Jose. We internalize his feelings. Internalize tamu pu ing penandaman nang Jose. Nanu ya kaya klasi penandaman ni Jose? Lawen tala pu reng detalye. Atin ya pung babalakang pakikasalan i Maria. Oneng abalita na, mabuktut ya ing pakikasalan na. E balu na king sarili na, e no man misiping. Inya pin pu nang pakiramdam na, ing pakiramdam na masakit. Siyempre, ing mumunang lungub king isip na, pigtaksilan na ku yata, Pigtaksilan na ku yata ning pakibalakan kung pakikasalan. Pepakit ya pu ing anghel kaya. Nanu pung sinabi na ning anghel? Jose, e ka mikakunung balausnan meng pakikasalan i Maria, uling ing bubuktut na, kagli yang Banal a Espiritu. Nung ikayu pu i Jose, tambing yu pung paniwalan ita? Ali pu siguru, ale? Kasakit pung paniwalan ita? Maniwala ka na ing bubuktut na ning taung pakikasalan mu, kagli yang Banal a Espiritu? So you just try to imagine, my dear brothers and sisters, nung makananu ya kapait pakiramdam i Jose. But what is extraordinary in him, yapin ing kayang obedience. E na pepalyarian ing buri na, biasa yang mekiramdam king Apung Ginu. My dear brothers and sisters, sabian ku pung tutu kekayu, balang segundo, balang minuto, mangamanu ya ing Apung Ginu kekatamu. Nanung sasabian na kekatamu? Simple mu pu, e gana-ganang matsurang gagawan tamu, ituknang tamu. Balang penandit, yaku pu e ku maniwalang e ya mangamanu ing Apung Ginu kekatamu. Alimbawa, nung manyira kang tau, e ku maniwalang e na ka bebalaan ning Apung Ginu king kekang gagawan. Nung alimbawa, malaram ka, e ku maniwalang e na ka sebianan ning Apung Ginung ituknang mu na ing pamaglaram mu. Alimbawa, mamurait ka, e ku maniwalang e na pepabalu keka ning Apung Ginung tuknangan mu na ing pamamurait mu. Kaluguran kung kapatad, o yan mu pu, makanyan ya kasimple ing buri nang pabakal kekatamu ning kekatang ebanghelyu ngeni. Mabiasa tang makiramdam king Apung Ginu. Nanung pakiramdaman ta kaya? Dening bage, dapat ta nang bayuan king pamibie-bie tamu. Potang kai, itamu, mangadi ta kaya, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Pero itamu pu, e ta biasang makiramdam kaya. Balamu yata, unfair ita, ale? Potang communion, magkanta tamu, "Makiramdam ka, pastul ning Israel." Pero itamu pu, e ta bisang makiramdam kaya. Kapilan ya pu mangamanu ing Apung Ginu kekatamu, e naman pu itang pakit ya kekatamu at sabian na kekatamung mali ing gagawan tamu. Alimbawa namu pu, karing kekatamung panandaman king katawan. Ing mismung katawan mu na yan ang sasabi keka, bawal na kang mani, bawal na kang matataba, bawal na kang laman lub. Potang kai sabian mu king sarili mu, ba, sarili ke ini, bandi ke ini, e me pakiramdaman ing kekang katawan, ninung mipahamak? Ika mu rin, ale? Neng kai ing anak mu, lawen na ka, kabang miminum kang alak. Ita mung lawen na para kanaku, bosis na ne ning Apung Ginung tuknangan mu na ing kekang pamaglasing. Neng minsan kasi, kaluguran kung kapatad, e tamu mu bisang makiramdam, uling ing pamilit tamu, ing buri tamu. Itangan pu, atin tang idol siguru king sports. Ali mu pu, ninu mu pu ring idol yu king sports? Halimbawa, king larangan na pu ning basketball, NBA tamu pu, ninu mu pung idol yu? Karing NBA players, karing lalaki pu keni. Ding aliwa pu siguru kekayu, sabian da, i Steph Curry, i Kobe Bryant. Kaya ku, ing idol ku pu, i LeBron James. Deni pung EMDC tamu, ninu pung idol yung basketball player? Miyayaliwa la pu pakibat, ne? Magaling la ngan pu rin ding binanggit tamung lagyu. O king larangan na pu ning boxing, ninu pung idol yu pu king pamag-boxing? Donaire, ne? Ninu pa pu? Manny Pacquiao, Onyok Velasco, nyang panahun yu pu siguru, ne? Uling kapanahun yu pu deta. Ikayu pu, karing EMDC tamu pu, ninung idol yung mag-boxing? Misis da pu kanu. Idol de pu kanung mag-boxing i misis da. Idol de pu kanung boksingero. Marakal, kagaling da pu rin, ne? Yaku pu ning minsan, kakahiligan ku pung manalbe tennis. Kagaling da pu ring mag-tennis. Metung karing idol ku pung mag-tennis, yapin i Djokovic. Ding aliwa i Nadal, ding aliwa i Federer. Abe ta ne pu, ing pride tamu kapilan pa, i Hidilyn Diaz. E gana-gana pung mebanggit a lagyu ngaren, magaling la. Pero nung kutnan da ko pu, bukud king magaling la, nanu pa pung pamipare-parehu da? Sige na mu pu. Bukud king magaling lang mamialung, bukud king magaling lang athlete, nanu pa pung pamipare-parehu da? Balu yu pu nung nanu pang pamipare-parehu da? Ila ngan, atin la ngan pung coach. Atin la ngan pakiramdaman. Atin lang pakiramdaman king sarili da. Makanyan tamu mu naman pu, e ta naman mu pu kasing galing da, e di mas lalu tang dapat ating pakiramdaman. Kaluguran kung kapatad, ngening Pasku pu, makiramdam ta king boses ning Apung Ginu. Mangamanu ya kekatamu, nanu man ing matsurang gagawan tamu, sana iyugse ta na, sana alilan ta na, o yan pu ing boses na ning Apung Ginu. Lawen yu ne mu pu ing kasiping yu pu. Sige pu. Lawen yu pu nung biasa yang makiramdam ing kasiping yu pu. At lawen yu pu nung maklak ya pu ing kasiping yu pu. Maklak ya pu ing kasiping yu. Sabian yu pu king kasiping yu, "Hello." Sabian yu pu king kasiping yu, "Ngening Pasku, makiramdam ka king Ginu." O yan pu ing bakalan tamu, kaluguran kung kapatad. Kasimplian na mu pu, what is extraordinary in Saint Joseph? Simpli ya mu, biasa yang mekiramdam king Apung Ginu. Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing magligtas tang Dios, pakiramdaman na ing aklis ning kayang balayan. Ipagkatiwala ta kaya ing sabla tang kapagnasan at ding sablang taung pakamalan tamu at pakamalan na. Nga tamung sumabi, Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king mas malalam a kasalpantayanan king Anak ning Dios, a mikatawan tau ban pagdala nong sala ring sablang magdulap keya, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king kapayapan at pamikasundu king mabilug a yatu at karing sarili tang mangalating yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king migit a kagalangan at panalala karing taung mangailangan, at para king mas maragul a masabal karing daralan kasakitan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para king sala at kabiasnan karing pamuntuk ding bansa, ban ding sabla mika makatuliran lang dake karing kalam a lelangan ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Para karing pengaring manayang mibait ya ing karelang anak, ban kanlungan dang mitmung pali ing bayung bie at ipayabut kaniti ing lugud ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. At para karing kekatang sarili, karing komunidad tamung Kristiana, ban maging mamu ta lub king metung at metung, manalangin ta king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ume ka at dalawan me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O magligtas ming Dios, ibie me kekami ing kekang Anak, kaya ing anggang panenayan ming maganap, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang ing upaya ning Espiritu a pepabanal kang Maria, ing indu ning kekang Anak, pabanalan no reting ain a bibili mi babo ning altar. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Cristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, relihiyoso, ding kekang seminarista, at ing mabilug a balayan a inatbus ning kekang Anak para keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun. Purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Malugud at mapamakalulu ming Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo a kekang Anak, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing misasanmetung at mikakalugud tamu pu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Dios a makiramdam kekatamu at mangamanu kekatamu. Ya ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kaniting sakramentu tatanggapan mi ya ing pangaku ning kaligtasan. Kabang lalapit ing Paskung pangabait, pasulungan mu ke sana king kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ing panyatang nang Kristong kekaming Talapagligtas, a Ginu mi manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Kapasalamatan pu ing payabut mi karetang mass offerers para kening katlung aldo. Reng pung Ladies of Charity at saka pu reng katekist. Para pu bukas, alas 4 ning ganing aldo, reng pung makatutu, kapin la pu reng Santa Barbara ampong Concepcion. Bukas pu reng mass offerers para pu ketang alas 7 ning bengi, apin la pu reng Knights of the Blessed Sacrament ampo pung Couples for Christ at DPCC. Dakal pung dakal a salamat.